kell on 3:30 ja ma pidin täna filmima, aga ma ei jõudnud, meil olid terve päeva kohtumised kontoris ja ma jõudsin napilt sinna, ma käisin autot näitamas, et müüa ja siis olid koosolekud, siis nüüd see nädal on tegelikult see nädal, et kus we are getting our shit back together, sellepärast, et mitte nagu kunagi Karinal oli, et terve elu on kohe paigast ära, on ju. Vaid ei, siin lihtsalt tööd oli palju ja korraga läks pesumasin katki, nüüd ma sain praegu tuuakse kohe üles mul uus pesumasin. Siis mis veel juhtus? Prügi ei saanud välja viia, sellepärast, et need prügikastid sisoovis olid nii täiseks, mul prügi kogunes, siis tööl oli ikka kiire, kodu oli sassi, tolmuimeja läks katki. Okei, ma ütlen teile välja, üks kohtukeis juhtus ka, ja siis nüüd ma nagu tegelen sellega, sest see väga räigelt mõjutab mind ja teha on. Ja siis ma proovin, siis ma lähen ühte korterit näitama, et üürile anda, ma ei ole maakler jätkuvalt, vaid lihtsalt aitan ja olen abiks ja siis ma lähen trenni. Ma käisin personaaltreeneriga trennis, see oli nagu mega äge, täpselt see, mida mul vaja oli, nii et nüüd on vaja trennis ka käima ja seda tegema, mis ta on öelnud. Aga jah, tänane esimene päev, kus ma tunnast natuke elavamana. Nii et teeme ära selle nädala ja nädalavahetusel lähme Hugo trepima. Ta ütles mulle, et ta tuleb trepist 6. Praegu mingid helisid, kuidas on mul tunne, et seal on mingi häkk. Me tegime ühe töökõne. Ma tõstsin veits elamist ümber. Nii elavana polegi jälle tükk aega tundnud. Aga jaa, ma mõtlesin, mul on vaja sellist kontori või kirjutamisnurka, mis oleks inspireeriv. Kui ma selle korterisse kolisin, siis see vaade sinna kirikule on see, et ma tahaks seda kuigi näha, kui ma kirjutan või olen. Mul must müürgab täiega, aga that's reality. Siis ma mõtlesin, ma teen endale siia nurka, kuna ma tunnen loodusest väga puudust Tallinnas. Ja ma saan siin need aknad nagu täiesti lahti teha ja siit näeb seda vaadet väga hästi. Nii et happy. Kaos enne korda. Kõik saavad aru, kõik naised saavad aru. Nii. Ma kavatsen nüüd oma selle masina välja võtta, ma aurutan ära kõik padjad, madratsi, sealt tuleb siis 165 barri rõhku välja räigel kuumusel. Ja siis ma tegin selle nurga ikkagi siia. Jaa, väga mõnus. Veits hubasem on, aga ma mõtlen lihtsalt enda peale ja praegu tundub, et see on siuke kodune ja minule funktsionaalne, et mida mul on vaja. Ja ma tahaks hommikuti, et mul oleks siuke istumiskoht ka, kus ma ei pea nagu telekat vaatama otseselt diivani peal. Teine variant on mul voodi. Aga voodis sa tahad ka nagu välja tulla hommikul, et kuhu siis minna. Siis mõtlesin, ma saan siin ka nii-öelda hommikukohvi nautida. Ja välja vaadata. Pesulaadung number 4 läheb nüüd või? Ma kunagi nüüd naljaga olnud, et pesupestust. Ja Marrakechai. On jäi. Meil on uus asi, me ei tohi laulda. Enne kõik meeldis, enam ei tohi, ma ei tea, mis taga juhtus on. Päike mis teed? No mida muud teha, kui mitte grilli. Hugo, päed soola ja? Oh yeah, Hugo, kus me lähme? Aloha Team Party! Party time, mis me tegime? Meil on snäkid, värgid, sõidame. Sööme küpsist. Let's go! Lähen ise tagasi. Jaana andis mulle nende autot, see oleks garantii, et ma koju ei läheks. Siis ma tagasi tulen ja siis homme ma olen koju, puhkan ühe õhtu Hugo Nemmega ja siis ma esmaspäeva hommikul tulen jälle Palliverre. Kuidas juurde? Jõudsin koju. Mu hääl on täiesti ära. Eile sain maha pandud üks korralik pidu. Mul oli seda nii vaja.
Mina mõtlesin koju, et pakkida Hugole endale homseks jaanituleks hunnik asju. Ja siis ma homme hommikul sõidan kohe Paliverre. Aga praegu ma lähen magama, sellepärast ma olen nii läbi. Noh, suve specialty või? Olla kaamel. Juhu! Ja soovin kõigile mõnusat jaanipäeva ja proovige siis vahepeal ka puhata. Pean ikkagi ütlema, et ma olen nii kahju, et ma Paliverres ei ole. Sest siin on nii äge kogukond ja nii kokkuhoidev kogukond ja nii tegutsev kogukond. Ja praegu võeti ka mind rajalt maha, et äkki minna sinna. Mis asi see oli nüüd täpselt? Naiskodukaitse. Et see juht võttis mu rajalt maha, ütles, et võiks olla koht mu jaoks, aga vaatame, kunagi ma tegin abipolitseiniku avalduse ära gümnaasiumipus, aga mu tolleaegsele boyfriendile see ei sobinud, olin rumal ja kuulasin, aga ka lihtsalt arvestasin temaga, et see ei olegi kõige lihtsam amet, millega oma kaaslast omad on ju. Aga jah, nüüd ma jälle mõtlen selle peale, davai, võtame koju, teeme pausi ja siis lähme jaanipäevale. See ei olnud jaanipäev, see oli, mis see oli? Maakaitsepäev. See aasta oli Paliverres. No nii, kuna mul on ekraan katki ja ma tahaks ilgelt näidata, mis ma ostsin täna meile Hugoga, siis ma pean selle kaameraga filmima, ma ei tea, kas meid on näha, tule siia vaata, Hugo. Näe, näitan, mis ma ostsin. Hugo, too emme kummikud esikust. Mine too emme kummikud, need mis emme ostis uued. Too esikust emmele. Kuule. Äge, mine too emmele kummikud, emme kummikute esikust. Nii, näitame. Aitäh. No näe, ma sain, mis see Decathlon või? On see pood äkki? Äkki on Decathlon. Läksin sealt täna läbi. Ja ostsin endale matkapoest mingi, palju need maksid? 13 euroga. Jaanipäeva eri. Plätud ja kummikud. Mis asja, see klotsa? Tere. Et plätud ja kummikud. Never know. Hugole sokid. Hugole vihmajope. Hugole vihmapüksid. Ja Hugole kummikud. Midagi oli veel. Ei olnud vist. Aga nagu need minu kummikud, kõik kokku oli mingi 60 eurot, nii et super happy. What? That's it. Ja siis selle särgi tegin endale ise täna. Me oleme valmis. Ilmastikule vastavalt. Jaani ussid. Vaikus enne tormi. Kas me oleme Jaani ussid? Kes me oleme? Oleme Jaani ussid. Tahtsite teada, mis tööd ma teen? Ajame veel rohkem segadusse inimesi. Ma käin läpakaga mingis vanas haisvas korteris ja pull järgi. Teeb mingeid tähtsaid ehitusinseneri projektijuhi asju. Why be moody when you can shake your booty? Nii äge, mul siis lapsepõlve sõbranna kolib siia minu lapsepõlve majja Tallinnas ja kõrvalkorterisse, selles korteris, kus mina elasin, kui ma lahutasin ja nii-öelda oma elu hakkas. Väga huvitav on siin olla ja vaadata seda hoovi. Nostalgiline, aga et ma saan ikka siia tulla praegu. Gaasiseadme tehtud tuli. Vaadake teda. Ma kolin.
kes on mind kauem jälginud, teab, et ma kolin palju. Miks ma kolin? Ta on rohkem cashi. On see põhjus tegelikult. Ja teine põhjus on see, et siin vanalinnas elades ikkagi niivõrd maa lapsena nagu ma olen, ma tahan natuke rohkem rahu. Isegi kui siin on suht vaikne, ma peaks ütlema. Aga aeg minna. Aeg liikuda rahulikumasse kohta, Hugole lasteaeda niikuinii vaja nüüd kohta. Läheme lasteajale lähemale. Ma juba naeran nende järgmiste laste peale, mis ma öelda tahan, et loodame siis, et nüüd jääme pikemaks. Aga ei, tõesti, ma tunnen, et see korter käib mulle finantsiliselt ka natuke üle jõu, et ikkagi 6 kuusse saan aru, et see on täiesti mõttetu praegu. See ei ole ju isegi mingi investeering, mitte midagi. Ma veedan siin ka nii vähe aega, et võtame kulud kokku ja jääb rohkem kätte ja rahulikum piirkond ja Hugole lasteaia lähedal ja jah, ma võin piirkonna öelda, et ma kolin Kalamajja. Ma ei arvanud elu sees, et ma kolin Kalamajja. Aga ma leidsin eksprompt sealt ühe korteri ja see on, need omanikud, kõik klappis nagu nii hästi. Ja seal on nii rahulik, et ma mõtlesin, et ma kolin natuke hiljem, aga mul on 6 aega sinna kolida. Aga ma võtan selle ette täna ja see video on ka selleks, et natuke mind motiveerida, sest reedel sai peol käidud, eile sai mitte midagi tehtud reaalselt ja nüüd täna on ka olnud siuke ja ma ei ole peol käinud mingi 5 kuud nagu väljas niimoodi. Ma käisin eelmine aasta hästi palju, mitte palju, aga ikkagi pigem rohkem nagu baarides või korra väljas tuulutamas kui Hugo vaba, aga nüüd ei ole seda olnud, sest lihtsalt oleme kas mingit ringitanud natukene ja siis ikkagi koju magama läinud või maal käinud või kuskil mujal käinud, et praegu oli hea ennast korra lõdvaks lasta, kus ma käisin. Ja ma arvan, nendest asjadest ei ole mõtet rääkida, vaata. Need ei ole üldse selle ma asjad siin. Aga ei, tore oli. Ma olen kolinud viimase 4 aasta jooksul, ma arvan, kuskil 20–25 korda. Midagi siukest. Ja nüüd on siis see koht, kus Hugo lähebki lasteaeda ja ma tahaks ise natuke staatilisem olla ja ma olen nüüd nii kaua tööl olnud, et seal, kus ma olen, et ja sealt, seda ma tean, et sealt ma ilmselt ära ei tule, et mitte kunagi ilmselt. Seal on liiga palju juba investeeritud oma aega ja ressurssi, et selle asja peab käima saama. Kuigi me oleme selle juba päris hästi käima saanud, lihtsalt võib-olla endal on veidi siuke tunne, et ei saa aru. Et kõik kuidagi läheb nii hästi ja kõik sujub ja kõik tuleb ja kliendid on ka happy'd ja kõik on nagu tore. Et kasvab nagu väga edukalt ettevõte. Ja nüüd on ma jäpin siin nüüd, ma võiks tegutsema hakata ju. Ma olin just haige ka 38 palavikus 4-5 päeva järjest niimoodi, et alla ei saanud. Lõpuks mingi Türgi ravim aitas mul selle alla saada. Ja siis nüüd ma köhin jätkuvalt, nohu on veel, aga põletik on mööda läinud. Ma ei tea, mis mul veel siin järgi on, siukengi. Või veitsi räigem on. Homme lähen kopse pildistama, vaatan. Võtsin ka perearsti ühendust siis. Ja, mu lapse olid tulerõuged. Ja ma sain ka tulerõuged. Ja siis ma jäin haigeks 4. korda by the way. Nii et kui keegi arvab, et see on ainult 1 kord, siis... Epp käis siis mul käis sõbranna hommikusööki tegema, siime kohvi ja tõi mulle kastid. Hakkame pihta siis. Olen jõudnud nii kaugele, et mul tekkiski praegu mingi esimene lühis. Kus ma lihtsalt kõnnin mööda tubaringi ja mõtlen, millest alustada, et tassima hakata. Ilmselt hakkan riideid autosse tassima. Mul läks mingi 2 tundi veel niimoodi, et ega ma väga ei kiirustanud ja tegelikult enamus asjast. Elutoa, mingid dekoratsioonid, vannitoa asjad on koos, köögi asjad on koos. Kohvimasina võtad lihtsalt kätte, taimed lihtsalt kätte, riided lihtsalt kätte. Ja nüüd ma olen veits lühises, et millest alustada, mida hakata autosse tassima. Tundub, et ma saangi vist kõik ära kolitud. Joo. Jalanõud on juba jalas, aga nii hea trumm ja bass käib terve aeg juba, et ma nagu ei...
tantsin. Seis on selline, et me enamus asju kolisime Eppuga ära. Mul on siin, ma jätsin voodi asja, ma magan siin täna veel. Mul on veel riided need, aga paljud riided said ka ära viidud. See on veel Hugo asjad. Köögis on põhjus kõik läinud juba ja vannituba ka läinud. See oli väga edukas päev. Homme teeb ülejäänud asjad ära. Siis saab kist minema. Ma lugesin kokku ka siis, et alates 2019 lõpust, kui ma kolisin New Yorki, kuni tänaseni olen ma kokku siis kogunud. Vend kogub lihtsalt lambist. Ka aega asi, mida koguda. Kodusid, mida omada. Lahe. Pole isegi sinu kodud. Naljaks. 23 korda. Tundub, et ei ole mitte millegi muuga lihtsalt tegeleda. Okei, tõsiselt teemadel, kui on vaja liikuda, siis on vaja liikuda, noh. Pole midagi teha. Ma ei ole oma elus seal, kus ma olla tahan, mis tähendab seda, et kui on võimalus liikuda ja ma tunnen, et ma pean liikuma, siis ma pean liikuma. Kõik. Nii on. Ja Hugo läheb, jah, ma juba rääksin sellest lasteaeda sinna ja siis on juba natuke aeg saame staatiliselt olla. Tere hommikust. Täpselt siuke vibe ongi, et vedeleme siin diivani peal. Mina tark ja eile siis kolisin põhimõtteliselt pooled oma asjad kõik ära. Aru saavategi, et ma panin kõik vannitoa asjad, kõik nagu kõik asjad. Mu hambari, hambapasta ja just täna hommikul ma tunnen täiega hambait pesta. Nagu kohe tahaks hambait pesta. Ma täna viin kõik ülejäänud asjad ka ilmselt ära ja siis juba me Hugoga magame täna seal. Ja mul on Hugo sellest väiksest võravoodist nüüd lahti saada, saab kolmapäeval siis ilusa suure lapse voodi endale. Ja nüüd me magame ka ühes toas, mis on nii tore, sest ma tunnen, et me oleme nagu natuke, me oleme nii lähedasemaks saanud siin viimase poole aastaga, aga samal ajal mingil määral ka kaugenenud, et ma nagu tunnen see kolmas tuba, kuna me näeme niigi vähe nagu poole ajast, et siis äkki ikkagi nagu oleks mingis rütmis koos, et läheks koos magama, tema küll oma voodisse, seda venda oma kaissu ei võta, I'm so sorry. Ei, not sorry, sest ta magab niimoodi, et ma siin kaisus maganud küll ja lihtsalt peksab jalgadega, et tal jumala savid, ta nagu mingi keerutab 360 kraadi kogu aeg ja täitsa sõge. Nii et praegu ta läheb ka sinna suure lapsevoodisse, sinna läheb piirded ette, sest ta ikka paneb täiega hullu. Ja ma loodan, et see uus omanik saab mind kolimisega aidata, et tal on töötab kolimisfirmas, et need suuremad asjad. Mul on ainult teleks jäänud, peegel, voodiriided, üks lilleke, Hugo mänguasjad, minu riided, mingid kastid, raamatud. Et mingid staffi ikkagi on veel. Aga ma viisin ju kõik kohvi asjad, kõik seega. Logistiliselt ka nii tore, et enne kui ma saan tööle minna, ma pean kõigepealt sinna uude korterisse minema ja siis, kui ma pean sinna korterisse minema, tegelikult ma ei pea kohe äkki autot võtma. Ei, ma pean ikka suht kohe auto võtma ka, sest ma on kell 1 arsti ajaks, ma ei jõua sinna muidu. Siis ma võtan auto, mis tähendab seda, ma pean linnas parkima, kui ma kontorisse lähen. Saaks sellega ühele poole, siis saab mõnusalt eluga edasi minna. Ja ma tahan seal nii väga juba magada, sellepärast, et seal on nii rahulik. Seda sa majas sa kohe tunned. See on rahulik. Issam kõõsootab, sõin eile mingit magusat ja ma ei tea, mida veel. Mõtlesin, ma hakka riidid vahetama, kogusin kastidest mingid essentialid välja, näohooldus, juuksed ära kammida ja lähme tööle. Värsku väsisin nii ära mu kohvi vaja. See kafeine kohvi ei tee seda kikki mulle. Aga hea, sätime valmis ja lähme tööle. Kui muidu olen iga päev mingi valmis sätitud, siis täna käin ringi, lihtsalt higistan nagu ühes kohas teise kontorist pakkima ja nüüd arsti juurde. Ma tahaks ropendada reaalselt. Kas teil on siis ka sellised eksid, et ma lõpetasin siin ära just ühe tüübiga nagu täitsa lõpuks ära nagu. Meil oli juba aasta algust olime lahus, ma olen olnud vallaline, aga nüüd nagu on nagu, et kuule ja nii kunagi jälle on ju. Ja minul on see roll komme, et ma saan kõikide oma eksidega nagu enam-vähem läbi.
ja ta pani Männiku Wakeparki suure bänneri, selle 3-nurkse minu pildiga, kus on peal kirjas parim eks. Kui see oleks juhtud paar nädalat tagasi, ma oleks olnud nagu mingi, so funny. Ka praegu õnneks see info jõudis minuni nagu poole selle üles panemise pealt ja melistasin sinna kohe, ma olin mingi kohe võtate alla nagu selle kohe võtate alla nagu. See võeti kohe alla. Nüüd vend maksis niisama. Ja ta tahab mingeid emotsioone must lihtsalt välja saada. Ja ta sai selle. Ta ütles, you're either gonna love it or hate it. Ma ütlesin, võta see risk. Ta võttis selle riski ja ütlesin talle, et I hate it. And I'm starting to fucking hate you too nagu. Nii et tänasesse päeva veel. Ma ringi jooksun, pole jõudnud midagi väga filmida. Ma näitan teile, mis seis mul siin korteris on praegu. Ma ei ole terve päev sööd, seega ma olen suht siuke tah. Magamistoas kõik asjad laiali. Ma lähen endale praegu lina ostma. Nii suurt. Ja siis on siin siuke seis, noh. Tore seis. Et kelle ma sain. Ciao! Look at that! Who is that? Baby daddy! Aga mitu päeva on päris lappama läinud. Feeling pretty! Kui eelmine video ma ei rääkinud üldse ja väga palju toimus ja pigem näitasin, mis toimus, siis seekord toimub veel rohkem asju, aga ma ei jõua näidata väga, vaid ma siis jutustan. Ma mõtlesin, et mis ma ikka jutustan, et keda see jutt huvitab, on ju. Aga mind huvitab. Ja mu eesmärk oligi, et seda ise ka kunagi vaadata tagant järgi. Ja ma jõudsin nüüd koju. Jaa, ma jõudsin nüüd koju ja kohe... Tänane päev algas niimoodi, et oli äratus, Hugo hoidu, tööle, tegin tööd, siis sain aru, et mu sõbranna abiellub ja ma olin selle virvarrises, kus ma kolisin mingi täiesti... No me olime Hugoga haiged, Hugo oli bronhiidis, mul oli mingi asi, mis ei tahtnud lihtsalt ära minna, on ju. Ja siis samal olid jaanid, on ju, no kõik tõmbas nagu täiesti läbi. Ja siis ma jõudsin veel õnnepaleesse, pulma. Ja siis ma jõudsin tagasi tööle, sööma, siis Hugole järgi, nüüd tulime koju, vahetsin riided ära. Nüüd ma peaksin filmima ühe video Cleor stuudiole selle patsiga, Revenge Pony või midagi. Siis ma käisin Saaras, on praegu hullud soodukad ja muidugi mu sõbrannal oli kindel kleidi värv värki, millega seal õnnepalees pidi olema ja siis ma leidsingi täpselt sellise tumerohelise kleidi, mis oli mingi mega ilus, ma mingi okei, seda kannaks niisama ka. Ja siis need kõrvarõngad leidsin ka, mis on mega cute'id. Ja siis need püksid ka need, mis mul jalas on. Ma ostsin esimest kordseks nagu tahtlikult lohvakad. Et ma muidu kaotan lihtsalt kaalu täiega, on ju. Ja ta on nagu siukse fitiga, et need lihtsalt nagu valguvad. Ja täitsa põrandale nagu välja. Et suht mõnus. Ja homme ma proovin trenni ka minna, sest nüüd selle haiguse ja kõigega ma ei ole trenni jõudnud. Aga jah, vahepeal ma kolisin ja me oleme nüüd uues kodus. Me oleme siin 2 ööd olnud. Kõige haigem on see, et siin pole magamistoa ja elutoa vahel ust. Ja Hugo on maganud nii hästi, isegi kui mina ja Hanna eile tegime süüa, lällasime, mingi 2 päevad veini ära. Siin mingi telekas käis, Hugol on täiesti ükskõik ja vanalinnas ta ei jäänud kusjuures niimoodi magama. Oi! Leidsid meie eilsed mäkifriikad. Ma hakkan ka kohe siia tegema. Ja siin on see köök ja mulle räägilt meeldib teha süüa siin. Ma olen kõik mõlemad 2 päeva, isegi kui ma kolisin ära, ma olin mingi okei, ei, kogu see mess vahet pole, ma tellin süüa, ma teen süüa nagu. Me magame siin mega hästi juba praegu. Et ja, ma loodan, meil läheb siin samamoodi edasi. Miski meid siin toetab, mis on tore. Ja, ma tunnen, et mingi elu on jälle sees. Kuigi see eelmine, mul on eelmised 2 vlogi, ma ei tea isegi, mis teha nüüd, noh. Panna need üles mitte. Sest mina ja see Türgi nagu we're done. Aga ma arvan, panen selle üles ikka selles suhtes, et see oli, nüüd on möödas, ja aga see oli mingi osa elust. Ma ei saa ju kustutada midagi ja ma ei soovigi. Et ma olen äärmiselt tänulik kõigile, kes on mu elust läbi käinud. Tahad pikneme kinni või?
okei, ma täna siis panen sulle natuke liknamek viini. How much longer? We need to suffer! Oi, mu telefon on nii kuum, siin põhku kohe. Oota, võta mu telefoni vahepeal korraks. Oota, siis ma hakkasin tulema juurde, kas sa annad mulle palli ka või? Tõsi, jah? Jaa, oleme fine. Aitäh sulle, ma rohkem ei kiusa sind. Turn around. No, it's just annoying. Maybe not perfect now, but still good. Amazing. Oh no. No, yeah. I found my cocktails.